Ɛyuni, ɛyuni bu tkerkas. Ɛyuni, ɛyuni, lmacakil kullas. Ɛyuni, ɛyuni, ɛyuni bu tkerkas. Ɛyuni, ɛyuni, lmacakil kullas. Lɛecab ukud lǧawi, areṭṭal bendawi, Mqidec d lqawi, ixeddem ccɣel-is. Lɛecab ukud lǧawi, areṭṭal bendawi, Mqidec d lqawi, ixeddem ccɣel-is. Ɛyuni, ɛyuni, ɛyuni bu tkerkas. Ɛyuni, ɛyuni, lmacakil kullas. Ɛyuni, ɛyuni, ɛyuni bu tkerkas. Ɛyuni, ɛyuni, lmacakil kullas. Ɛyuni d afennan, d l'acteur ameqqran, ilɛeb-is d Batman, yewwi-tt-id qerruy-is. Ɛyuni d afennan, d l'acteur ameqqran, ilɛeb-is d Batman, yewwi-tt-id qerruy-is. Ɛyuni, ɛyuni, ɛyuni bu tkerkas. Ɛyuni, ɛyuni, lmacakil kullas. Ɛyuni, ɛyuni, ɛyuni bu tkerkas. Ɛyuni, ɛyuni, lmacakil kullas. Ɛyuni, ɛyuni, ɛyuni bu tkerkas. Ɛyuni, ɛyuni, lmacakil kullas. Ɛyuni, ɛyuni, ɛyuni bu tkerkas. Ɛyuni, ɛyuni, lmacakil kullas. عندي هون لوز، فيك تحطي لوز، جوز، اللوز، الجوز، اللي بدك إياه. اللوز، الجوز. أو حتى تخلطي. Ɛni sɛiɣ nekkini toujours n lluz akked lǧuz deg uxxam. يعني واللي يتعمل منها حتى نوع من فخم. Ciṭ lfarina. من أنواع الحشوات اللي تتباع بالحلويات الفرنسية أو الأوروبية إجمالا، اسمه ال praliné. ال praliné هو خليط، نفس الكمية، خليط بين البندق واللوز. ينضاف لهم شغلات وهيك، بس يتحضروا بطريقة كتير مليحة، ويعطينا من أفخم الحشوات المعروفة بال praliné. فإذا بتحبي كمان إنه بيطلع لك حتى ass kamel aql-ikem tenṭeḍ dagi. ولوز. Tagi lḥaǧa n tlawin. احنا هون عندنا Balak ad tesweḍ lqahwa. التقليدية اللي هي اللوز. حبيت نبقى يعني على الشغلات Tagi, hedreḍ di la télévision sɣur. نضيف السكر. Ɛyuni, ruḥ wali ma kra txedmeḍ i berra. Neɣ afak d-tebɛeḍ les problèmes akka ledhib-is. فانيلا، وراح اخلي شوية. Nekkini bɣiɣ, lumeɛna ur sɛiɣ ara aserwal, axir-it-id leɛnaya-m a weltma. Iserwalen-nnek, anda llan? Ihi qqersen akk. لهون وحتى العجينة رح نعملها. Meɛna ula keččini, Allah ibarek. Tesɛiḍ isennanen deg uksum-ik. بالبيض. Aql-ik tcebḥeḍ akka. Attan d la mode, ruḥ, ruḥ, ad truḥeḍ, ruḥ. I tura? Ad txedmeḍ xaṭi? Nniɣ-ak-d arma tfuk. Safi la mission-agi, xir. Ihi tura twalaḍ. قشر الليمون. Acu txedmeḍ ay aderwic? Ass-a tfak la mission. Awi-d lxiḍ-nni ar daki. Awi-d kan ma tzemreḍ. Awi-d. Awi-d. Ihi wala ma xiḍeɣ-ak-t. Ihi walik, wallah ma twalaḍ la télé. Ad k-d-yefk Rebbi ddeɛwessu. Ncallah ad tenfuḍ syaki thenniɣ deg-k. Ǧamila. Icbu fell-as. A gma Ɛyuni, dayen ur d-qsideɣ ara. Ɣur-m. Ɣur-m ad yeḍru lḥaǧa, ad tecnuḍ fell-i. Fehmeḍ? Ɛyuni. Ata lxiḍ. Aql-i ruḥeɣ. Cfu fell-as. Awer d-uɣaleḍ. Attan tfuk l'émission-nni ur walaɣ lgaṭu. Waǧǧaf. Ruḥ kan wali acu ara yečč Ɛyuni. A Dda Mexluf. I ma yugi ad yečč? Ma yugi ad yečč? Ddu fell-as. Win yuẓamen, yeqqim deg uxxam-is, mačči ar ɣur ara d-iruḥ. Akken i k-yehwa a Dda Mexluf. Ɛni akken i k-yehwa? Ruḥ tura wali acu ara yečč. Wa Ɛyuni. Acu akka teččeḍ ihi? Nniɣ-ak. Ma nekk ur sɛiɣ ara idrimen. Wah, Ɛyuni. Obligé ad teččeḍ lḥaǧa. Obligé? Ihi ma yesɣur-k maɛlic. Mačči xsara. Ameɛna Allah ɣaleb. Allah ɣaleb, nekk iceggeɛ-iyi-d Si Mexluf. Ad teččeḍ neɣ ad teffɣeḍ? Iceggeɛ-ik-id Si Mexluf. Anɛam, ih. Si Mexluf-nni. Tečča aqerruy-is. Cct, ay d-isla. Maɛlic, ruḥ awi-d cwiya n weɣrum, rnu-yas cwiṭ n lehrisa. Amek? Aɣrum s lehrisa? Ey, u yerna, ur tettu ara, ketter cwiya n lemleḥ. السلام عليكم. عليكم السلام. لاباس؟ Ça va, ça va. Yuɣ leɛyun. Nniɣ-d السلام عليكم. Leɛnaya Rebbi a si Trisiti. Di taddart-agi, ur yeqqim ara السلام عليكم. Déjà, tura ini-yi-d anda telliḍ iḍelli. Ruḥeɣ s axxam-nwen, tenna-yi-d yemma-k ulac-it da. U yerna ur d-iban akk di taddart. Leɛnaya Rebbi, anda telliḍ? Anda telliḍ? Yemma-nni. Lukan d Fransa i yettḥewwisen fell-i, yella aql-i di lḥebs déjà. D ṣṣeḥ, ur lliɣ ara di taddart. Lliɣ deg yiwen n urfiq-inu. Amek? Tesɛiḍ leḥbab-ik, u yerna nekkini ur ɛlimeɣ ara. Ɛni nekki mačči d aḥbib-ik a Muḥ? Ala, mačči d aḥbib-iw, d aḥbib-iw, yeɣra akid-i. Wacu huwa tura? Atan aḍar da, aḍar dihi, atan di Lispan ya mḥaynek. Yah, tesɛiḍ ameddakel-ik di Lispan, u yerna teǧǧiḍ-iyi mehmumeɣ dagi a Muḥ. Wekkleɣ-ak Sidi Rebbi a Muḥ. Ah, ya Rebbi! Ax, a ɛyuni, ax, aɣrum s lehrisa. Acu akka wagi? Acu d wagi? Aɣrum s lehrisa. Ya Laṭif. Ayɣer ɛni Ǧamila mačči deg uxxam i tella? Ulac deg uxxam. Ǧamila, a smaḥ deg-i, nekki mačči d xuya-s. Teẓriḍ anwa xuya-s? D xuya-s n tilivizyu, netta d xuya-s, netta d baba-s, netta d la famille-nnes. D aya. Ah, ya ɛyuni, ur cikkeɣ ara Ǧamila ad k-texdem akkaki. Ya, i keččini, ayɣer akka teskiddibeḍ fell-i? Ǧǧiɣ seg lehdur-agi. Lmuhim, a ɛyuni, ṣṣeḥ atan ar ɣur-i. Ṣṣeḥ ɣur-k? Acu d ṣṣeḥ-agi? Ečč, ečč tura aɣrum s lehrisa. Après ad k-in-sfehmeɣ, ečč. A Trisiti, ad ayen-fak l'umur réglée. Hey. Mais wellah ar ɛyiɣ. Neḥseb ala d keččini kan i teɛyiḍ. Ula d nekkini ɛyiɣ. Oh. Ɛyuni. Tura, ad sen-nedumandi akk 10 imelyunen i yiwen. D aya kan. Xaṭi. Ad t-neǧǧ 11 melyun, 11 millions. Akken. Ayɣer? Rǧu ad k-d-iniɣ ayɣer. Muqel. Lfayda-nni ad t-ǧǧeɣ kan ɣur-i, yerna cwiya n zzyada-nni ad t-fkeɣ i Ǧamila-nneɣ, akken ad d-aɣ cwiya n ddheb. D aya. Yak tenniḍ teɣli seg wul-ik. Ayo, meḥsub ur teẓriḍ ara keččini. Nekkini sɛiɣ wul-iw ḥnin, u yerna rapidement kan ad ttuɣ les problèmes. Ḥṣiɣ a ɛyuni belli ḥnineḍ, ḥṣiɣ. Uqbel ad ttuɣ. Tikkelt-agi, ad nawi ḥaca 20, ah? Yah, i wiyiḍ? Tikkelt-agi, d kečč ay yeddun yid-sen, wiyiḍ, ccher i d-iteddun. I kečč, a si Trisiti? Ah, nekkini a ɛyuni ur ttruḥuɣ ara. Allah ɣaleb. Nekkini ḥemmleɣ tamurt-iw. Yah. Meḥsub keččini tḥemmleḍ tamurt-ik? I nekkini tamurt-iw ɛzizen ur tt-ḥemmleɣ ara. Ihi, ini-yi-d, acimi keččini ad truḥeḍ ar lɣerba, u yerna tesɛiḍ la famille-nwen, Allah ibarek, yemma-k, ma ca Allah, u yerna tesɛam lxir akked lexmir. Aw! Eh oui. Ur ttruḥuɣ ara akka lɣerba. A Muḥ, sefhem-iyi-d kan, acu ixeddem umeddakel-ik di lbabur? Ur k-d-nniɣ ara acu ixeddem. Ih. Ih. Yettseyyiq. Amek? Yekkat uneccaf? Ad k-yexdeɛ Rebbi, ad k-yexdeɛ Rebbi, Trisiti, ad k-yexdeɛ Rebbi, ya lamas. Ah, ya Rebbi. Eḍs, eḍs. Taḍsa a setti-w, taḍsa. Amek akka, ṛṛḥil-agi? Ad ruḥeɣ di lbabur. Akka heddreɣ-ak-id ɣef lekwaɣeḍ. Nruḥ bla lekwaɣeḍ. D acu i weḥd-i baba? Aṭas n medden ad ddun yid-neɣ. Nekkni lewqi meɛna deg wiyaḍ, d keččini kan i d mmi. Amek akka truḥeḍ a ɛyuni? Ad nruḥ ḥerraga. Ad n-yawi yiwen umeddakel n Muḥ di lbabur. Amek? Ad nruḥ ḥerraga. Awa, waqila yeffeɣ-ik leɛqel a ɛyuni. A baba, xas eǧǧ-iyi ad ruḥeɣ. Ix aql-i d argaz, ttselkaleɣ iman-iw. Mbeɛd, ma tewwḍeḍ d argaz dɣa ad tḍeggreḍ iman-ik ɣer lebḥer, waqila ur tselleḍ ara d acu iḍerrun, ah? Eǧǧ-it ad iruḥ a baba, eǧǧ-it. Meqqar ad nethenni, nehar kamel dagi yettawi yettarra, yerẓa uqerruy-iw. Ǧamila, cukkeɣ tkerheḍ-iyi. Dɣa d kemm d wagi n lehdur? Ayɣer, acu d-nniɣ? D ṣṣeḥ, netta ad yethenni, nekkni ad nethenni. Ulac, ur d-nenni acemma. Ur ttqelliq ara iman-ik a baba. Ǧamila, ẓriɣ nekkini ḥemmleɣ Ǧamila, ḥemmleɣ-tt. Tḥuzaḍ-iyi di tasa. Waqila tettuḍ, lukan mačči d ayen mazal-ikem ibur. Ah! Ur ttuɣ ara, ur tettagad, xas ma yella bɣiɣ ad ttuɣ, ibarek, telliḍ keččini ad d-tesmektiḍ. Maɛlic, maɛlic. Ḥemmleɣ-kem a weltma, d ṣṣeḥ. Ruḥ, ad yesɛu fell-ak, ruḥ. Dayen, dayen. Allô ? Ah, oui, c'est moi. Oui, c'est moi. Muḥ Trisiti. Anwa Saɛid? Ur k-ssineɣ ara. Ah, d'accord, iwakken ad tḥerqeḍ, yak? Ah, je suis désolé, hein. La liste est incomplète. Ma yehwa-yak, akka di la liste d'attente. Acu i d-iteddun, ih? Allah ɣaleb a gma, Allah ɣaleb. Tura akka, ad twaliḍ akka tama-iw, llan waḥed 200, 200 i yellan. Ulac anda kkreɣ nekkini. Ih. Izmer lḥal ad kkreɣ di la liste d'attente. Ih, acu i d-iteddun, ih. Mačči tura. Ulamek, impossible, Allah ɣaleb. Ma acu i d-iteddun, ncallah, a gma. Ih. La photo, l'extrait de naissance. Idrimen mbeɛd ad nqeṣṣer, mačči tura. Ay, beɛd. Ṣaḥ. Wellah, seyḥen-iyi. Ad twalim, la demande teqwa. Ad nemsefham. 11 melyun ay uqerru. Yeɛni, mkul aqerru s 11 melyun. Snat les photos, l'extrait de naissance. Teslam acu d-yeqqar Muḥ Trisiti? Mazal tayeḍ lḥaǧa. Asmi ara nruḥ di lbabur, win ur d-yettelḥaqen ara, lbabur ad idimari, isurdiyen-nwen, dayen, baḥ! Ulac, ulac remboursement. Tfehmem tura acu d-yeqqar? Nefhem. Meɛna a Muḥ, ur fhimeɣ ara kan yiwet lḥaǧa. Acu tfehmeḍ ara? Aql-aɣ ad nruḥ ḥerraga, ya. Iwumi l'extrait de naissance akked les photos? A Ǧaɛfeṛ, ɛni keččini ad tedduḍ yid-neɣ? Ayɣer? I nekk mačči d lɛebd? Yak keččini a Ǧaɛfeṛ, aql-ik d axeddam akked Si Mexluf. D keččini. Tinna tḥesbeḍ-tt d lxedma. A Ǧaɛfeṛ. Rǧu tura, ad k-in-sfehmeɣ acu ara nexdem s la photo akked l'extrait de naissance. Wali tura. Nekkni asmi ara nruḥ, nruḥ di lbabur. Ih. Lbabur ad iruḥ deg waman, di lebḥer. Ih. Lbabur-nni yezmer ad yeɣreq. Ih. Après nekkni ad nemmet. Les photos akked l'extrait de naissance, asmi ara nemmet, au cas où, yezmer lḥal, ad ɣ-id-ɛeqlen au moins anwa-nneɣ. A Muḥ, Ɛni fell-i lmut? Lmut tella partout. Iɣa nekkini, iɣa nekkini d argaz. A Muḥ, nekkini ugadeɣ ad mmteɣ. Nekkini mačči d argaz, nekkini mazal iqca mesṭuḥ. Ih. Aha kan ay aɛziz-iw, ah. Lmut n yergazen. Lmut n yergazen. Xaṭi, xaṭi, tedduɣ ara. Ad nemmet, ad nemmet ay axir wala tamɛict n ddel. Voilà, ih. Ad nemmet ay axir wala tamɛict n ddel. Ad nemmet ay axir wala tamɛict n ddel. Twalaḍ irgazen? Ih. Arǧu tura ad ḥesbeɣ acḥal i yellan daki bac ad nkumaṣi lxedma, ha? Bon, ansi ad kumaṣiɣ, syaki neɣ syaki? Ala, ad kumaṣiɣ syin. 11 melyun, 22, 33, 44. Acu xedmeḍ daki a jeddi? Acu xedmeɣ, acu xedmeɣ? Ula d nekkini bɣiɣ ad dduɣ, ad dduɣ yid-wen, ad dduɣ ad zegreɣ yid-wen lḥerraga. Ṣṣeḥ-ik? Ih, ṣṣeḥ, ih, ih, ih. Ad nruḥ akk, neɣ atan ad terwiɣ, ad txelḍeḍ d abumexluḍ. Cina Muḥ, acu yella akkagi? Arǧu, arǧu, arǧu. Acu yebɣa ad d-tiniḍ a jeddi? Acu bɣiɣ ad d-iniɣ? Sel akken ilaq lḥal. Nekkini ad ttnadiɣ tamɛict i tudert-iw, tin yelhan, tin yebbaḥen. Wa ttnadiɣ lehna. Lehna ur ufiɣ ara dagi. Tura ma yella tugiḍ, cfu-k-id. Ḍebber aqerru-k. Atan akk nzenza, akk akken ma tella, meccuc, qeccuc, en gros ara truḥ. En gros. A jeddi. Acu k-id-yewwin ɣer dagi keččini? Lukan mačči d keččini. D keččini d ssebba n Linda. Normalement aql-i zewǧeɣ akked Linda, d kečč. Kan yusa-d uɛessas a Muḥ. Yerra atan yewwi-d taqabact ɣef tuyat-is. D netta. Acu xedmeḍ dagi a ɛyuni? Ulac, ulac. Aql-aɣ kan nettqeṣṣir, kan xaṭi, nettqeṣṣir kan. Aqeṣṣer, ih. Tettqeṣṣireḍ. Ur tettu ara aql-ik ad thedreḍ akked uɛessas. A Muḥ, leɛnaya Rebbi, sefhem-iyi-d. Ah, anwa, nekkini? Ad k-d-iseqsa keččini, err-as keččini. A jeddi, leɛnaya Rebbi, sefhem-it, sefhem-it. Nekk ad d-ini, nekk ad d-ini. Ay aɛessas. Nɛam. Ay leɛnaya-k, ay d-ini yiwet. Ɣas taqabact-nni sers-itt kan akken deg idis. Sers-itt deg idis. Axaṭer nekkni nusa-d ar dagi, snejmaɛ-d arrac-agi n taddart, i lmeṣlaḥa n taddart. Tfehmeḍ? Akken ad naf tifrat i ilmeẓyen-agi n dagi. Tfehmeḍ akka? Ah oui. Ad ken-iɛin Rebbi. Ah, semmḥet-iyi. Smaḥ, smaḥ. Aya, sslam ɛlikum ihi. Sslama. Sslama. Allah yessahel. Amek a ɛyun? Theggaḍ iman-ik ad truḥeḍ? Ḥader ad tbeddleḍ ṛṛay. Dayen a baba, d lweqt. Ilaq ad ruḥeɣ. Ruḥ i lehna a mmi. Ruḥ i lehna. Balak a ɛyuni, ttḥadar iman-ik. Ma yella tnejḥeḍ, ceggeɛ-iyi-d ad n-aseɣ ɣer ɣur-k. Ɛyuni. Ɛyuni. Ad k-cedhiɣ aṭas. Semmeḥ-iyi ma kra ɣelḍeɣ akk yid-k. Teẓriḍ belli ḥemmleɣ-k. Beṣṣeḥ mačči am Muḥ. Ɛyuni, sedḥi-yi. Lumeɛna, ula nekkini ḥemmleɣ-kem, yerna kem-cedhuɣ. Tikwal kan ad tt-id-yawi cciṭan ad t-yexzu Rebbi. Ɛyuni, ayɣer tebɣiḍ ad tḥerqeḍ ul-iw a ɛyuni? I nekkini, yella win ixemmemen ɣef wul-iw. I Linda, acu ara ṣbeḥ ara twali ma ruḥeɣ? Linda attan tehlek tawla, d aya kan. Teṭṭef-itt tawla. Tawla n lferḥ. Mi tesla belli ad ruḥeɣ nekkini, ad tuɣal ad tendem. Ad tuɣal ad tendem yerna ad zewǧeɣ akk lallat n tullas. Ɛyuni, dayen theggaḍ-d iman-ik? Ah, ba, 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 ba. I jeddi-k anda yella? Jeddi, fkiɣ-as ddwa n yiḍes, ur yekkir ara Ama leḥqeɣ nekkini ar Spanya. Bien, akken ɛyuni, mmet d argaz, voilà, ih. Uqerruy-ik. I netta ayɣer? Ad dduɣ akka ara nruḥ, ay. A Muḥ, keččini xaṭi. Ad teqqimeḍ dagi. Ad k-ǧǧeɣ a Ǧamila. Laman akerquq-ik. Bqaw ɛla xir. Ad ɛyuni iruḥ. Iruḥ ɛyuni. Mačči telliḍ tferḥeḍ, tenniḍ bac ad testhenniḍ deg-s. Ihi tura mi iruḥ, xdem urar. Ɛemti, a Muḥ, ɛyuni iruḥ. Ula d nekk tura ad ruḥeɣ. Ur d-ttuɣaleɣ ara arma yuɣal-d ɛyuni. Teẓriḍ a Muḥ, lukan ma kan ad yaɣen yemma, akken ɣas wa idammen-ik. Ɛyuni gma, seg wasmi truḥeḍ axxam yesmeḍ, teǧǧiḍ-iyi-d weḥd-i. Kun ẓriɣ akka, ad k-xedmeɣ ar daxel n wallen-iw ad qqneɣ fell-ak. Aql-i xiḍeɣ-ak yakk iserwula-nnek. Seggmeɣ-ten, ḥedddeɣ-ten, ma d-yas Muḥ ad k-ten-ceggɛeɣ akk-yes. Ameɛna ula keččini balak ay tettuḍ. Ceggeɛ-iyi-d akka ḥaǧa yelhan. Ẓriɣ ul-ik ḥnin, tḥemmleḍ weltma-k. Ameɛna balak ad k-tkellex ṭṭbeɛ tiṛumiyin dinna, timɣarin-nni, ad tzewǧeḍ. Ha? Ma d-truḥeḍ ar daki, ad k-d-xeḍbeɣ lalla-s n tullas. Lliɣ ttṛaǧuɣ deg-k a Muḥ. Ma kra n lexbar ɣef ɛyuni? Acu? Acu t-yuɣen ɛyuni? A Muḥ? Wakin ɛyuni. Acu txedmeḍ a ɛyuni? Acu txedmeḍ a Trisiti? Acu? Nṭeq, acu txedmeḍ i yemma? A Ǧamila, ad wen-d-yefk Rebbi ṣṣber. Ɛyuni dayen iruḥ. Ɛyuni, ɛyuni, ɛyuni bu tkerkas. Ɛyuni, ɛyuni, lmacakil kul ass. Ɛyuni, ɛyuni, ɛyuni bu tkerkas. Ɛyuni, ɛyuni, lmacakil kul ass. La camuk d lǧawi, ar ṭṭaleb ndawi, Mqidec d lqawi, ixeddem ccɣel-is. La camuk d lǧawi, ar ṭṭaleb ndawi. Bendawi, Mqidec d lqawi, ixeddem ccɣel-is. Ɛyuni, ɛyuni, ɛyuni bu tkerkas. Ɛyuni, ɛyuni, lmacakil kul ass. Ɛyuni, ɛyuni, ɛyuni bu tkerkas. Ɛyuni, ɛyuni, lmacakil kul ass. Ɛyuni d afennan, d l'acteur ameqqran, ilɛeb-is d Batman, yewwi-tt-id qerruy-is. Ɛyuni d afennan, d l'acteur ameqqran, ilɛeb-is d Batman, yewwi-tt-id qerruy-is. Ɛyuni, ɛyuni, ɛyuni bu tkerkas. Ɛyuni, ɛyuni, lmacakil kul ass. Ɛyuni, ɛyuni, ɛyuni bu tkerkas. Ɛyuni, ɛyuni, lmacakil kul ass. Ɛyuni, ɛyuni, ɛyuni bu tkerkas. Ɛyuni, ɛyuni, lmacakil kul ass. Ɛyuni, ɛyuni, ɛyuni bu tkerkas. Ɛyuni,